Hello po! Kumusta po kita? Welcome back to my YouTube channel, Tolits Han Maslog. And welcome to my studio in Dolores Eastern Samar, Char. My studio, balita wala ka kung boarding house. Kaya nang adlaw, adi kami online kay webinar. So greet ko lang ang ngatanan ng mga teachers sa Division of Eastern Samar. Ngayon na-attender ito ng webinar. Online po yung seminar. Through internet po amon gamit yan. So mga mom and sir, chill lang po. Ano? And greet ko po na akong mga sangkay. Dito ha Maslog. Kumusta po ang mga taga Maslog? Nahidlaw na kaayo, nahidlaw na pag-uli. So gadman na akong mga sangkay dito ha Santa Monica, ha Oras, Tubabaw. Greet ko lang ang Copico family. Mga sangkay namon di kan Avid, Hamalinaw, kanda Harvey, Amigable. Hello Harvey. So gadman na akong mga sangkay di Dolores, kanda Konsehal Gerald Rivera, kanda Kuya Atoy, kan Mamay, kan Sir Jesse, Dapayayang team, and so on. Greet ko gahapon na akong mga teachers nga busy na yadit akon mga luyo, may lami sa halaba. Mga busy-busyhan. Sige lang, katimahin nga break, kaya nag-break lang ako, mabalik ako pag webinar otro. Anyway, yun na po nga adlaw, igka-cover ko ang usa nga pinakasikat nga kanta habugos nga Pilipinas. And I believe diri lang nga sikat habugos nga Pilipinas kundi trending inihiya worldwide. No? The title of the song is MARIKIT by Juan and Kyle. But for this time around, pasensya po, kakantahon ko pa hiya na waray-waray version. Kay karuyag ko maintindihan nga mahipagawas itong ungod nga kahulugon itong kanta, pinaaghin waray-waray nga lingwahe tungod kay waray nun good ako. So, parahan mga taga Samar, nga mga taga Leyte. So, gadman ang mga taga Luzon, Visayas, Mindanao, para po inihaton nga tanan. You can sing with me, and you can dance with me. Masayaw gihap-ak ka ng piso. Pero kanang piso la kay makanta man ako. Anyway, sige po, let's enjoy. I hope you enjoy singing and watching with me. Pag-ak anay niyo hinapaso nga parakpak. Thank you. Okay, let's start off. Ikaw gudla ang tao nga hinihingi ako, ang karisma makarit nga pag-ampu ko. Ikaw ang inspirasyonan kinabuhi ko, kung dahi ikaw ng kapalaran ko. Ikaw gudla ang tao nga hinihingi ako, ang karisma makarit nga pag-ampu ko. Ikaw ang inspirasyonan kinabuhi ko, kung dahi ikaw ng kapalaran ko. Hakasing-kasing ko, ikaw ang hingyap ko, nga makaupudhan kinabuhi ko. Suludhan huna-huna, diri ka napapara. Di ko arang nga tinablan mo akin paghigugma. Ngan kunhi ikaw, akon kinikita. Mga mata ko daw nahuhulwa. Imo hitsura, ngan lawas mo ka. Mga ngisi mo makarit, ako na in love na. Kunta mapansin, ang gugma ko haim. Ang inaabad ko, maisumathaim. Ako naruyag na, haimuhin sobra. Bagan anghel nga nawong haim na in love na. O pinalangga ko, haim ko lang na ako. Ikaw ang nagpabaguhan, kinabuhi ko. Diyos nga haranggon, pag-ampo mabaton. Ang tao nga makarit, in magin akon. Tanan bubuhaton, makuha kala nakon. Para haim nga tanan gud akon bubuhaton. O akon hinigugma, ikaw ang akpalangga. Kay ikaw gudla, ha akon gintagna. Ikaw gudla ang tao nga hinihingi ako, ang karisma makarit nga pag-ampu ko. Ikaw ang inspirasyonan kinabuhi ko, kung tahi ikaw ng kapalaran ko. Ikaw gudla ang tao nga hinihingi ako, ang karisma makarit nga pag-ampu ko. Ikaw ang inspirasyonan kinabuhi ko, kung tahi ikaw ng kapalaran ko. Anim hitsura,
kabisado ko na. Diri mapapara kay ha akon special ka. Oo gada mo paan iba, pero ikaw gudla ha akdughan waray iba. Bisan sugad la ako kunta imo karawtun, daghi ako hinsyan sa nga ikaw gad magin akon. Sugad akin napilit nga magnet aran ni haim, kada oras si ikaw hanak matan ginbibiling. Bugos mo nga hitsura sobra ak nga nahanga, siplatan imo mata ka upay la pagkinita. Di pagtatakasan bisan pa daw magkulupan, kupag kinitan di kugod pagsasawaan. Ginpapara mo an suul hanak dughan, anbog at hini ikaw ang nagpaggaan. Danay kit mag-away ngan magkadumutan, pero waray pagkaulang sanglit nagkatuluyan. Oh, akon hinigugma ikaw ang akpalangga, kay ikaw gudla ha akon gintagnak. O akon hinigugma ikaw ang akpalangga, kay ikaw gudla ha akon gintagnak. Ikaw gudla ang tawo nga hinihingyap ko, ang karisma makarit nga pag-ampu ko. Ikaw ang inspirasyon han kinabuhi ko, kung tahi ikaw ng kapalaran ko. Ikaw gudla ang tawo nga hinihingyap ko, ang karisma makarit nga pag-ampu ko. Ikaw ang inspirasyon han kinabuhi ko, kung tahi ikaw ng kapalaran ko. Akon hinigugma ikaw ang akpalangga, kay ikaw gudla ha akon gintagnak. Ikaw ang hingyap makatuluyan, ang paglaom makaupod ka, sugad ak hinakukulang. Ikaw ang hingyap makatuluyan, ang paglaom makaupod ka, sugad ak hinakukulang. Yes po, ayan kabutlaw. Thank you so much. Tagak ni mo pas parakpak utro. Oo, ginsurat ko rin hiya kanina. Nagbe-break time kami han amon webinar. So yun na, pasensya. Mabalik na ako amon seminar kabang pag-isgan, ano? So, watch me and follow me in my next vlogs. Unina na later, magkakanta nga ho kami. May da ako mga guest, unina na ako mga co-teacher from Maslog. Adi mag-upay ni mga anta. So for now, sila anay po. Thank you so much. God bless sa iyong tanan ng kunta mahuman na ang COVID-19 pandemic. Thank you so much po. God bless.